Það er auka episode í dag. Það er First Try Fail Mondays í Danmörku. Og Addi er ekki hérna. Þannig að ég er að taka hóstið af mér. Taka buggandi fíblið á þetta. Reyna það svona eins og hægt er. Og við ætlum að fara hérna Örvar. Og Örvar er, hann er hana. Hvað sagði mann? Hvað sagði mann? Leiru. Það var að geta? Hvað erum við að skeita? Hvað er hægt að skeita? Það er drullu blautt og veist. Segu nokkuð, sko. Ég er ekki bara farin til mín og hugsa mál. Ekki bara. Yeah. Hvað byrjuð þeir? Julius Blomskeið, nr. 16. Já, hvað, við erum í Nörrbró? Já. Hvað ertu búin að búa lengi í útlundum? Já, tegum í útlundum í 13 ár eða eitthvað. 14 ár. Þú ert ekki það hverjum degi á Ingo, sko? Nei. En ég bjó nú á Íslandi í 3 mánuði sumar. Eða senast sumar. Já, það er. Já. Hvað er bjóðstu? Keplavík. Keplavík. Við erum svo fólkin kallt á puttunum og ég er frá fólkin degja. Þetta er bara fyrir minn hérna, já. Skýta við, maður. Áttu nokkuð vettlík að það lána þér? Sem degi í eldhús og klosti með öðrum gaur sem býr þannig inn. Hvað er hérna? Þetta er hérna að við magna þjálfunartæki til þess að styrkja vekklana, hindra að maður skaða og svo eins og svona þess að byrja. Hver fer ekki bara að skeita? Sjá að það er snjúinn og vitið. Já, bara það. Eru þeir að fara að ná að skeita eitthvað eða? Bara eitthvað misjón að reyna að finna ykkert stað. Ég til, sko. Bara að geta hverju í mission. Já, það ekki bara. Þú eru að finna mig einhvern staða það? Prófa Nörre Brúparki. Það eru ekki mikið skeita hér. Má ég koma með eina uppástungu? Já. Það er borðla til það kattinum. Út í snjó. Má ekki taka snjóinn í lag? Jó, ræði til það. Perfekt maður, fín aðkomiða. Neglið þetta. Víst ekki þá það? Það er bara eitt borðslætt maður. Gerði það bara. Bombaði vína það. Fínt maður. Hvað er tíu stöða frón? Új, bara gott að við suttum þetta. Þetta verður eitthvað shit. Fuck! Er það vant það? Nei, það er alltaf. Fuck yeah, maður! Fuck yeah, maður! Þetta var sunda sesjón. Hvað er kall, maður? Herri, hvað gerir þú nú? Er það kebab? Kebabbóla.